sebentar lagi akan memperingati pergantian tahun 2021 menuju 2022. Syahrini dan Reino Bara kembali terlihat menjalani liburan romantis ke luar negeri. Sebelum kita lanjut, yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu. Dan jangan lupa mengaktifkan tanda lonceng di bawah. Agar Anda tidak ketinggalan berita-berita terbaru dari kami. Oke, kita lanjut. Usai memutuskan untuk menikah pada tanggal 27 Februari tahun 2019 silam, Inces dan Reino Barat memiliki kegemaran berlibur mulai dari wisata domestik hingga luar negeri. Dalam kurun waktu satu tahun, kedua kakak, Ois Syahrini itu bahkan bisa bepergian lebih dari 5 kali ke berbagai destinasi wisata dengan jangka waktu yang cukup lama. Di tahun 2021 saja, Inces sudah menjajal beberapa destinasi wisata seperti bepergian ke Jepang, Amerika, Bali, dan sejumlah tempat indah lainnya. Belum satu bulan kembali ke Indonesia usai berkeliling Amerika Serikat, Inces dan Reino Barat tampak sudah pergi ke luar negeri lagi. Hal ini seperti dilansir melalui akun Instagram @princessyahrini, Selasa, tanggal 28 Desember tahun 2021. Lewat beberapa video yang dibagikan melalui story Instagramnya, Inces menunjukkan pemandangan perjalanan dari atas ketinggian pesawatnya. Seperti biasa, Syahrini dan Reino Barak lebih memilih untuk menggunakan jet pribadi untuk menghantarkannya bepergian. Tak begitu jauh, kali ini Inces dan Pak RB memutuskan untuk menghabiskan malam pergantian tahun mereka dengan berlibur ke Singapura. Inces yang sudah lama tak menyinggahi negara tetangga itu bahkan tampak bahagia dengan memamerkan kondisi terkini Singapura pasca beberapa kali menutup akses masuk akibat wabah COVID-19. "Long time no see, Sin Chi Apo," tulis Inces. Ia juga sempat membahas soal perkembangan Singapura bersama pria yang menjemput dirinya dan Reino Barak. "Ya Allah, lamanya gak kesini ya, 2 tahun, udah 2 tahun kan ya pas COVID sayang gak kesini. Ada yang berubah gak Pak selama ini?" tanya Inces. "Gak ada, begini, begini aja," jawabnya. "Enggak ya, begini aja." Jangan lupa subscribe dulu, dan jangan lupa mengaktifkan